Wunpawng hpe yu kahti ai hku mung shum yu, mungkan dai lani mi kaning rai wa na anhte n dang chye. Dai ni anhte lamu ga ndai daram madu tawn da. Ya grenade kru du sai sanit n hpring shi ai. Hpaw da dim n hpring shi ai. Grenade sanit. Daba sanit n ga, daba 10 jan hpaw mat wa na re. Dai majaw, dai ni anhte gaw, mung masha ni myit hkrum ra, yawng myit hkrum ra. Dai shani, dai ni anhte ma ha ha hte, ma ka ma hte sha bungli shabyin nga na n ngut ai. Anhte makawp maga dap gren ra, maigan e nga ni mung, anhte a national service gaw n law htum 2 ning 3 ning wa la na bai pru wa mu. Lani mi nanhte dai hku nna ningbaw ningla ni hpe jahkrum mu. Maigan e nga ai lasha ni du wa, numsha ni du wa, shata hkawng masum wa nga mu le, ninggawn mung masa wa sharin la mu le, Wunpawng myu sha ni a labau hte ninggawn mung masa wa sharin la, rai nna anhte gaw amyu sha ni a magam bungli shang galaw ra sai. Dai ni anhte hpyen dap gren ra ai. Hpyen dap gren jang she, hpa mung gren ai. Dai ni anhte immigration nga ai, palik nga sai, mungchying up hkang dap mahkra nga sai, custom mahkra nga sai, hpaji dap nga sai, dap su ni hpaw sai, hpyen dap gren yang she, dai hte mahkra sari rawng ai. Hpyen dap ai yawng hpe gumshem sa na n re ai. Makawp maga na matu hpe, masha anhte hpe jahten sharun ai kaw na lawt lu na matu hpyen dap gren ra. Dai ni nang hpam hpe anhte manu mana hkrum katut sha nga ai re. Dai nang hpam ndai hpe tsai mat wa ai kaw na gaw, nanhte mung shawa ni a kanu kawa ni mung, tinang a kasha ni hpe makawp maga dap de dat ya mi? Dai gaw ngai langai mi ning rai na yu ai shaloi mu lu ai lam re. Sa ma, dai ni gaw majan gasat na matu, grai re majan kaba gasat na matu n re ai. Masha ni nuclear lu na shada, jahkrit hkawt, hkyen la shagren hkawt, dai gaw hkyen shaman shakyang dan re hte rau, dai hte mung masa galaw prat hte re ai. Dai ni Wunpawng hkyen la ni, manu mana, zeng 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 zeng, masha langai mi prat gaw, 30 ning hpyen dap ai hkum sa shama, 3 ning sa galaw bai wa, gara de sa mayu bai sa, nga chyalu re ai, dawdan da chyalu re. Masha langai mi asak gaw mahkra, ya nanhte kadai mung n sa majaw, marai langai mi 20 ning 30 ning galaw taw nga. Dai majaw gaw, ya nanhte bawng ban ra, bawng ban ra. Nanhte mung shawa kun bawng ban mu, kai, anhte kashu kasha ni dat ya na, langai hkam ra ai. Nang hpam kaw na lawt ra ai. Lahkawng, lama ma hpaji, vocational training lama ma jaw dat mi. Dai maigan ni mai karum ai. Dai re, maigan ni mai karum ai. Lama ma yu sa na, shi akyu rawng ai lama ma hpaji, 3 ning e sharin dat na. 3 ning national service ngut sai. Ahkyak ai shani bai du mi. Dai ni mungkan gaw, hpyen shagren na, gren yang kadai mung n gasat gwi gaw, dai mung jahkrit hkat ai prat hte re gaw, nang 3 ning na kasha hpe n kam dat ai i? Dai rai nga. Ma ha ha, ma ka ma hte jahkring mi gan katset ai hte mu n byin ai. Wa de gade tara dang da dim, ndai de kring mading rai nga jang, anhte matu sari rawng ai. Dai ni na anhte a gam maga gaw dai re gaw, dai hku re. Dai ni nanhte sung sung myit yu ra ai lam dai re. Anhte shinggan e nga timung, wuhpung wuhpawng wungai ni ngu gaw masha gaw hpyen dap hpe yu ai yaw, dai re.